Sini borokni tongthainok gरै tin pajak hingke ang tamo khainai. Sini borokni khithainok gरै hingke ang tamo khainai. Sini borokni mayam nok gरै hingke ang tamo khainai. Ningno kisa wansugui sala. Ang da EM, ang da MDC, ang da CEM, na ang da MLA, na ang mondol presiden, ang sabo, je ano tuye videos namui tong. Selak roksa Facebook o videos namjak nogo ano tuye ita. Ano tuye videos namjak nogo. Bo ano 2022 ni simi follow khaijak tei ani YouTube channel no subscribe khaijak po. YouTube ang ani channel tongo bo saimano ano subscribe khaiton mani bagai ang blog ro hani saimano Facebook o videos namu hani bo saimano bo ano support khaipo nai fo agi pro je pro ang o one sa bri rok bai one sa rok bai je pro walai layo je pro bubagrano tuyei one sa rok putuk layo afro ang je chikrogei borok bai baksa bubagrani faising tei faisingo kha nangai ang samano tuyei bo belai no sajagei ano support khaimani fo tabo hingke bo ano support khailia nainani mungchungliya fo tangai hingke bo tamosa sini borok ni nok wati klaijak po tei khi bahai engjak po tei sini borok ni mayam tonnani mai tonnani jaga kari fo hingke ang tamo khainani abo sini borok ni tongthainok gरै tin pajak hingke ang tamo khainai. Sini borok ni khithainok gरै hingke ang tamo khainai. Sini borok ni mayam nok gरै hingke ang tamo khainai. Ningno kisa wansugui sala. Na ang MDC, na ang EM, na ang MLA, na ang mondol presiden, na ang block chairman, ang tamo ba? Nung haino ang sadaron public. Heda. Okay? Nung bahay ke sawi tongra. Nung agini hoite jodi na ani video nai faika hangke ani followers hingke ani subscriber hingke nung saiman na je nung saimana nango ang chaya no ke chaya sawo chama no ke chamani sawo amo joto borok no je ani kok no bujinai hingke bo bujinai aro kono ang wanjingya support khayo sini borok no support khaya amoni kokya ang chaya no ke chaya sawo chamani no ke chamani sawo ani abo kaisa hingke ning tei tamosa blog riwo blog khayo YouTube blog khayo Facebook blog khayo video kaham no riwo ang nayo building nok bise ani building nok tongo bang building nok on tongo teise obo building nok je nung tamo wansuk sarkar ni hoite wan man khahin de wansuk na ani sosur ni salary baisi obo nok ti saw kono government ni rang bai nok ya buji khade hingke non te kaisa kok sai khedarwan ang modi sarkar jotono no je ration card tongnai rok no jotono no nok rekha buji khade jotoni bagino joto panchayat no nok rekha modi sarkar o modi sarkar nok rema o thangya kone ani aroni panchayat thangai naidi sini nok grai abo kaisa naidi sungbo modi sarkar ni hoite nok maya ko tangai maya nang kisa wansugui naidi aro no tangai maya angkhana kisa wansugui naidi ani ama agi purwo regani samung tango regani samung bahai agi onorok saimana ha gok tanai samung khayo o regani samung tangmani bo rang gरै o rang gरै hini nai khorang ti sawi nai ang videos namai Facebook ya YouTube o dairika ani channel o apro tamo khaika hangkangke je tabuk sini leader hini je hinnai ro 10-15 jona chini nogo faika tanghana bagi faika hangkangke tinano sadi video delete khairi dihene norong ni regani rang ba norong ni account no hap kable boy account no hap gramin bank ko check khaika UCO bank ko check khaika bo samni account no hap je borok khorang pi sanai kubi kok sanai bonoke borok hamya mokol bai naisigu hingke angabo no wansugu je ani bagri hamya wansuknai wansugui tongthong sawi tongthong ani mungsa angjagya ang keboni bufani rang bai chaya ang keboni bufani nogo tongya
ang ani nogo tongo ang ani rang bai ang chao kebo ano hamya pan satung kaham pan satung I don't care bujikade hingke ti prasani hamkrai hingkangke sabo naina klai norok saiman na ble saimanya diba norok samno but laiba samno chung pal khai but ui jitiri rohoba o borong no sadi o borong no tui videos namde o borong no sadi sini omtui jaga no keplawati wajak abo thik khainani bagui phan kar di sadi mayam tonna jaga kerei wati kelayu mai tonna jaga kerei o borong no sadi MDC CEM CEM MLA je songjak rong no si sadi ano tui sawi ano sawi ki unghen ano tui sawi unghen ang kaisa ang iko bekar borok no gasu content creator blogger khaite engke ang news channel habi thaka news channel hab thaka angka ang news thumnani takle bo soro no puila ongkhoro engke ang nuk mani us ang je MDC khorok sani bagai kok samani yango bo jaga jani hu election ni sekang sing je news thumna thangpurwo je nuk mani apura ang samani MDC ro kisar guro gui nai de শুধু বুডি ওই জিতি থাংমা বাইয়া কিসা যাচাই খাইনাই দি লুকুরক বমসুক বিরমান মানে জংহি সামানো তৈयै বাক্সা অনেক জল জাখা বাক্সা আনাও থাও বিজেপি ni দালাল নরক আনো বিজেপি ni দালাল সাংকাই দাং দালাল থাংবা যে কুবুই কক সানাই যে খরাংটি সানাই যে হামিয়ানো হামিয়া সানাই যে চায়ানো চায়া সানাই গাই বিজেপি ni দালাল থাও তাবো ফেসবুক নুগুই দং গোबांमा বড় খরাংটি সালাই দং 120 জনা জব no tuyei aro botam hijak tongpro BJP ni dalal rangmani dekok saine tamo sini bagai sini manthani bagai jotoni manthani bagai kok ti sakainda BJP ni dalal thangba abo je comment khaine rok norok ni porichoy si norok riu bumsuk jotoi norok sia bomsuk jotoi sia suklukjak tolao kulukjak norok ni porichoy si norok riu haya je chaya sanai chayano chau hini ang kok ti sanai borogya ang chayano sanai chamano kai chamani no sanai hadaba ang kai ang chajak ke ba chajak nai ang chamani kok no sanai chaya ke ba ang chaya kong no sanai jemon borok temon na ang reply run rok agin hoiten saiman na khuk chitra bai comment khaine rok as porjonto khuk kaham bai comment maya ko ani engke kaham no kai ang kaham ke no nayo borom riu hamiano ke ang hamia bai no sao amo wan suk thai nango engte ko jagok last to ang te ke sai bono jotino nong ni help rok nang khang ke nong ni area o je samung tangnai je samung tangkrak rong no sadi ano video phai sawi ko no lap kare bujikha ang subai maya ang subanai borok ya ang sudu ayang thangai ektu kicha news thumo news nayo mano amsuksi ang kuno aro boni aro mai ma cheng to ka hine ang mai ri maya ani siang samlong maya ang buino bai ke chubai manai ba buji khade chaya no ka chaya sanai chamano ka chaman sanai amo bai ati sama bai norok jodi no BJP dalal BJP ni rang sanai hingke yes কোনো problem kare nong ni je wan suk mani norok ni jar jototuk matha তার ততটুক কথা হিমানি আমনো হায়রে বা টাটা।